Halo sahabat, balik lagi di channel ini. Pada video kali ini, saya akan memberikan tutorial cara membuat intro seperti ini. Nah, aplikasi yang saya gunakan adalah Pixellab dan Kinemaster yang bisa kalian download di Play Store secara gratis. Sebelum kalian melanjutkan, silahkan klik tombol subscribe dan aktifkan loncengnya agar kalian mendapatkan notifikasi pada video saya berikutnya. Langsung saja, ini dia tutorialnya. Oke, langkah pertama kita buka aplikasi Pixellab. Di sini saya sudah buka aplikasi Pixellab. Kemudian kita pilih icon yang ini. Lalu kita pilih image size. Ubah custom menjadi YouTube thumbnail. Oke. Selanjutnya kita hapus tag yang ini. Kemudian kita pilih icon plus. Lalu from gallery. Kemudian kita masukkan logo yang sudah kita siapkan. Kalian bisa menggunakan logo kalian sendiri.
Terima kasih sudah menonton dan sampai jumpa di tutorial berikutnya.